Je n'ai jamais rougi même devant les jeunes écrivains de mon siècle de mon admiration pour Buffon. Mais aujourd'hui, ce n'est pas l'âme de ce peintre de la nature pompeuse que j'appellerais à mon aide, non. Bien plus volontiers, je m'adresserais à Sterne et je lui dirais: descends du ciel ou monte vers moi des champs élyséens pour m'inspirer en faveur des bons chiens, des pauvres chiens, un chant digne de toi, sentimental farceur, farceur incomparable. Reviens à Califourchon sur ce fameux âne qui t'accompagne toujours dans la mémoire de la postérité. Et surtout que cet âne n'oublie pas de porter délicatement suspendu entre ses lèvres son immortel macaron. Arrière la muse académique, je n'ai que faire de cette vieille bégueule. J'invoque la muse familière, la citadine, la vivante, pour qu'elle m'aide à chanter les bons chiens, les pauvres chiens, les chiens crottés, ceux-là que chacun écarte comme pestiférés et pouilleux, excepté le pauvre dont ils sont les associés, et le poète qui les regarde d'un œil fraternel. Fille du chien bellâtre, de ce fat quadrupède danois King Charles Carlin ou Gredin, si enchanté de lui-même qu'il s'élance indiscrètement dans les jambes ou sur les genoux du visiteur comme s'il était sûr de plaire, turbulent comme un enfant, sot comme une lorette, quelquefois hargneuse et insolent comme un domestique, fille surtout de ces serpents à quatre pattes, frissonnants et désœuvrés qu'on nomme levrettes, et qui ne logent même pas dans leur museau pointu assez de flair pour suivre la piste d'un ami, ni dans leur tête aplatie assez d'intelligence pour jouer au domino, à la niche tous ces fatigants parasites, qu'ils retournent à leur niche soyeuse et capitonnée. Je chante le chien crotté, le chien pauvre, le chien sans domicile, le chien flâneur, le chien saltimbanque. Le chien dont l'instinct, comme celui du pauvre, du bohémien et de l'histrion, est merveilleusement aiguillonné par la nécessité, cette si bonne mère, cette vraie patronne des intelligents. Je chante les chiens calamiteux, soit ceux qui errent solitaires dans les ravines sinueuses des immenses villes, soit ceux qui ont dit à l'homme abandonné avec des yeux clignotants et spirituels: prends-moi avec toi, et de nos deux misères, nous ferons peut-être une espèce de bonheur. Où vont les chiens, disait autrefois Nestor Roqueplan, dans un immortel feuilleton qu'il a sans doute oublié, et dont moi seul et Sainte-Beuve peut-être ne nous souvenons encore aujourd'hui. Où vont les chiens, dites-vous? Hommes peu attentifs, ils vont à leurs affaires. Rendez-vous d'affaires, rendez-vous d'amour, à travers la brume, à travers la neige, à travers la crotte, sous la canicule mordante, sous la pluie ruisselante, ils vont, ils viennent, ils trottent, ils passent sous les voitures, excités par les puces, la passion, le besoin ou le devoir. Comme nous, ils se sont levés de bon matin, ils cherchent leur vie ou courent à leur plaisir. Il y en a qui couchent dans une ruine de la banlieue et qui viennent chaque jour à heure fixe réclamer la sportule à la porte d'une cuisine du palais royal, d'autres qui accourent par troupes de plus de 5 lieues pour partager le repas que leur a préparé la charité de certaines pucelles sexagénaires dont le cœur inoccupé s'est donné aux bêtes parce que les hommes imbéciles n'en veulent plus. D'autres qui, comme des nègres marrons affolés d'amour, quittent, à de certains jours, leur département pour venir à la ville, gambader pendant 1 heure autour d'une belle chienne, un peu négligée dans sa toilette, mais fière et reconnaissante. Et ils sont tous très exacts, sans carnet, sans notes et sans portefeuille. Connaissez-vous la paresseuse Belgique, et avez-vous admiré, comme moi, tous ces chiens vigoureux attelés à la charrette du boucher, de la laitière et du boulanger, qui témoignent par leurs aboiements triomphants du plaisir orgueilleux qu'ils éprouvent à rivaliser avec les chevaux? En voici 2 qui appartiennent à un ordre encore plus civilisé. Permettez-moi de vous introduire dans la chambre du saltimbanque absent. Un lit en bois peint sans rideaux, des couvertures traînantes et souillées de punaises, 2 chaises de paille, un poêle de fonte, 1 ou 2 instruments de musique détraqués. Oh, le triste mobilier! Mais regardez, je vous prie, ces 2 personnages intelligents, habillés de vêtements à la fois éraillés et somptueux,
coiffés comme des troubadours ou des militaires, qui surveillent avec une attention de sorciers l'œuvre sans nom qui mitonne sur le poêle allumé, et au centre de laquelle une longue cuillère se dresse, plantée comme un de ces mâts aériens qui annoncent que la maçonnerie est achevée. N'est-il pas juste que de si zélés comédiens ne se mettent pas en route sans avoir lesté leur estomac d'une soupe puissante et solide? Et ne pardonnerez-vous pas un peu de sensualité à ces pauvres diables qui ont à affronter tout le jour l'indifférence du public et les injustices d'un directeur qui se fait la grosse part et mange à lui seul plus de soupe que 4 comédiens? Que de fois j'ai contemplé, souriante et attendrie, tous ces philosophes à 4 pattes, esclaves complaisants, soumis ou dévoués, que le dictionnaire républicain pourrait aussi bien qualifier d'officieux, si la République, trop occupée du bonheur des hommes, avait le temps de ménager l'honneur des chiens. Et que de fois j'ai pensé qu'il y avait peut-être, quelque part, qui sait après tout, pour récompenser tant de courage, tant de patience et de labeur, un paradis spécial pour les bons chiens, les pauvres chiens, les chiens crottés et désolés. Swedenborg affirme bien qu'il y en a un pour les Turcs et pour les Hollandais. Les bergers de Virgile et de Théocrite attendaient pour prix de leurs chants alternés un bon fromage, une flûte du meilleur faiseur ou une chèvre aux mamelles gonflées. Le poète, qui a chanté les pauvres chiens, a reçu pour récompense un beau gilet d'une couleur à la fois riche et fanée, qui fait penser au soleil d'automne, à la beauté des femmes mûres et aux étés de la Saint-Martin. Aucun de ceux qui étaient présents dans la taverne de la rue Villa Hermosa n'oubliera avec quelle pétulance le peintre s'est dépouillé de son gilet en faveur du poète, tant il a bien compris qu'il était bon et honnête de chanter les pauvres chiens. Tel un magnifique tyran italien du bon temps offrait au divin Arétin soit une dague enrichie de pierreries, soit un manteau de cour en échange d'un précieux sonnet ou d'un curieux poème satirique. Et toutes les fois que le poète endosse le gilet du peintre, il est contraint de penser au bon chien, au chien philosophe, aux étés de la Saint-Martin et à la beauté des femmes très mûres.